De enero a junio de 2026, la Unidad de Soluciones Alternas en materia penal resolvió 1.422 asuntos, logrando más de 27 millones de pesos en reparación del daño a favor de las víctimas. Estos resultados son reflejo del trabajo coordinado que se realiza en las sedes de Tepic, Santiago Ixcuintla, Jalisco, Carretaderas, Bahía de Banderas, Bucerías, Valle de Banderas, Tecuala y Acaponeta. La Fiscalía General del Estado de Nayarit refrenda su compromiso de seguir colocando en el centro el derecho de las víctimas a la reparación del daño.